chenglai mangkha angka dak daulin nini mic tu se check ini nada tu thanga de korang kahanda aw so seng live tabuk chenglai mangkha angka chang ada makha yes Fadingke seng tinini sanjanani phalani manna pandawo seng habasinai jora ngi tongkhaba pulawo sanja jorawo sini kathang kaplai kaitor no hambai yafaro omhai jora kaham te naithok jora sungno rekha sungsar gananggai jora khe belai hamyang ni tongon jorawo omhai jorawo seng sini kathang kaitor bai sungno takna sa kaitor bai krengai tongnani o sep seng mankha awon bagai sini kaitor no hambai tinin pandane ngai padi yang elambak ni kok na yana sung jotono beskango tomungno sini elambak babel kathar tongkhake sung fili nailena omo lobmung kai chisuko hayakaba numbers 19 Psalm numbers 19 verse ngake 9/10 no nailena abuni yako prima baike sung kaitano jora yafai sangwa tu main ang pandani tei phangai tinini ojorowo kaitani kopna 49 tini pandani ngai lobmung numbers 19 verse 9/10 kokbokro ka hini sijak kaitoni sramjak manayo bini chingsasa number 9 verse 9 subrayungno kirimung ungkha kathar abo molpu brum tongplainai subrangni dagimung rok ungkha soi te kubui abo rangchak ni slaibo te rangchak kahamni slaibo manna khatung jakugo fia betoi ni slaibo kotoi te blab ni choram khlai tongo o elambak ni kok kathar porima bisingtei sung norjo totong nare hamari khaitung amen fadi ang o jorano kaitung thani yapore irenai jotom nengui suriwan kuchukni kuchugo khe jota bai labjak tongnai sini kathang kaitor kubui kaitor kathar kaitor nono sarik sando jorao belai ke hambai yaporo tami hinke nungsungno kathang tonai nina hamari o khe khobui tabuk wafa o sep kaham dui tongmani bagui nono lobo te hambai yaporo bugrang sungsaro urum jak chachara nangjak jorao kaitor borok wanama chawi kidima chawi tongma jorao wafa sung kachang khe kaitor nono tui nani kok kathar rokno tui ne wansuknani nung bai khe kwrwngwi tongnani o sep mangkha afa omoni ni hamari cheinani afa sung poito khlaio awon bagi kaitor nono hambai yaporo nono sep no rukasukno kaitor te asuk ke sungno naikului nina hamari bai khe tiduli tongmani bagui nini khairokma khe khobi tongmani bagui afa sungno kaham tonma bagui kathang tonma bagui te nangmani bepa dui tongmani bagui nono malobo afa nono hambai yaporo bugrang sapung sakolok ma nung tiduli chapani yakulo hani hai o sari kesung jora nung sungno yafarka awon bagi bo nono hambai tini o jora wafa o phalani manna panda bo kaitor sung nini kok rokno khanai nono tidilo pagi afa sung o tabungni technology bisingtwi kaitor sung nung bai kwrwngwi tongmani manma bagi kaitor nono hambai yafaro bugrang nin thani barugo jora sratsa kaitor sung damsa jora nung bai kwrwngwi tongthani wa mungsa kebo mungkuri dikhe katiri nai nung se afa nintani bepak yaparo nung chubadi sung orojo to manjaknai rokno nin phalani hamari khredi kaitor nono yaparo afa tini nin kok tu bunai chin pastor khatung jamate yatong afa nung nin phalani hamari bini sakaredi bini bisingtwi sajana thangwi tongo kok rok afa chini nangkuk mani wngthang afa chini phalani chamung wngwi afa sung tori lobe manthang nono yaparo subai panda pulen sin paithak jora nung nini hamari bai khe khok tihine suri mano no yapare subai jisu kristo ni mungi cha pantani salo amen
Ojarawo pandawo joto manjak fainai rokno ang lamsogo जों borok tabu sajorotui bebagui 15 participants जों borok asuk bangthayako tamke tui khorbusugo faina saimia tamke joto fainai rokno ang kha kaham yapharai lamsogo norokno hambai bu yaparo o jorao pal baksa ke जों kaitoni kok rokno khlailaidi जों failai mankha aboni bagui kaitor songno hamari khaitung faidike ang asuk jora kolok naya tabugo jorao kaitoni lobby richapnai sini taku khakjungno jora yaparo jora yachakui najagati kaitoni olopna bagui tangnui sigre chamung bo lomon bagui bono jora yapharjago an khorang dakhna kenao jotono sari kaham haike faidi sing tabu kaitor no lob lainai puila resabong ang tinin bagi saika kaisa English song because he lives belaino nangmani jisu chini logi tongo abon bagi sing kirina kirei bo sing no katirinai adi o song no sing resab lain because he lives Stephen screen on exactly God sent his son, they call him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth living just because he lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy he gives. But greater still, the calm assurance this child can face uncertain days because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth living just because he lives. And then one day I'll cross the river, I'll fight life's final war with pain. And then as death gives way to victory, I'll see the lights of glory and I'll know he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth living just because he lives. Faidi haike sing tekaisa kok resab lainai chini busagni bebak tongmani faidi sing chini sakno kaitoni thani yafa layana chini bukhano kaitoni thani yafa layana tai faidi sing or samung bai sing kaitor no khulum lainai
bebak tong mani Kaitor nang yasa jadi Kaitor hamari redi Chini besangni bebak tong mani Kaitor nang yasa jadi Kaitor hamari redi Oh chini jisu sengno khairong jadi Oh chini jisu sengno khairong jadi Kaitor nang lerang sak bonaya Rufai bonaya Borok ni bekase nayo Nono sebeba ya faro Kaitor nang lerang sak bonaya Rufai bonaya Borok ni bekase nayo Nono sebeba ya faro Chini besangni bebak tong mani Kaitor nang yasa jadi Kaitor hamari redi Chini sangno bebaya fare Beng bai ketong na mujungo Nono sebeba ya faro Chini sangno bebaya fare Beng bai ketong na mujungo Nono sebeba ya faro Chini besangni bebak tong mani Kaitor nang yasa jadi Kaitor hamari redi Oh chini jisu sengno khairong jadi Oh chini jisu sengno khairong jadi Hambai hain hai chini tui fangno zora no yafaro Olin Belaka Hambai sini lob nai no sin taku khaksang Kaitor no lob nai sa Nana belaka Hambai o jora no yasagei nang khana tok ni khorang bai sini kathang Kaitor no lob kha sengbo khnawi khaksang kha on bagai nana Hambai yafaro te sini Kaitor ni mung lob jak theng om haike buskung sa logobo te bo Kaitor no lobui tong thani wo Kaitor no hamari khai tong theng tabuk o jora wo ang tinini ngai nai sini alambak ni kok no porna bagai songjak sini tahu kathar no jora yafaro o jora ni asagei bo sing jotani palin buskanggo Kaitor ni kok no porna bagai o jora no boni yafari jabo Ani khorang khana mau puilao dotno no sanja kaham tai jora mama ni bagai sini Kaitor no Hambai ya faro tai anu jora mama ni bagai tini poro elamani kok porne ni bagai pharinge ang nainai jotni ngai ang porinai mathai simani kotma kahamni chapter 16 verses inge 24 ni simi 28 jora na pharang porinai o borok sijak tongo bo buthar jagri se man thinai ma thinai hanai jisu samani phari ang 24 ni simi porinai hake jisu bini sagri rongno hai hanai saka
ani logi phainakhe a borok bini sakni kok ta wansukthung bini krus balai ani logi phaithung kwthang tongna musungnai borok bo thinai phia ani bagui thinai borok bo thangnai thangka hwnoi hwnke bebak sungsarno manaiba a borok tamo manma klai thangke borok tei tamokhe thangphinai borokni sajla bufani sungsasa bai sungsasa wngui bini swarirok bai phaina nai tongo bo phaike borok samung khlai tino bo joto borokno yagul sunai okongno mutunarakdi oro baksa tongo borokni sajlano bugra wngui phaima nugya sak thiklak kaitor bini kok thai kwthang porima bisin tei singna jotono hambai kuplung khaire thung Amen. angkhani hai jora yaforo siniti phang Belakhe hambai sini taku ketharno ojora kahamno yasagui sini buskango bo kaitini kokno pori khnaraka belai nangmani kok thairok sing khnai mangkha on bagai sini taku tharno bo hambai ojorao special number ni bagai tini chongjak special rusabnai rokno ang jora yaforo ojorano yasagui borok kaitino logi rusabthung jora rok ni thani yafari jago the same neng tongke jorano yachangna bagai nang no koyo jotono no Christian mung mai sari kaham angkha khlaian khorang srai nongan nei serai no khnai mano ang video on to khainai kintu video on khaike khorang na phati thana bo kaisa kaitono hambai ojora kaham monkha tei specially ang khakchang no hambai nam chong tam ningke bini bisingtei norok baksang kering mankha bono pasingke swkang sahorjak ngang afro bono fatsa khatang reply rimalia ang ulo message nugui ang jora dalai thangka jani hinai ebono jora tongkha bro bono bo hambai bo bini bukhong muitu khlaima bai tei norok jotor tongnai no ang Christian mung bai nongno hamjak mate khakchangma chibai yaphoro tei pholani manna no lead khlai tongnai norokno bo hambai maruo kaitor jung jotono hamari khlai tongthang apun sapano kokri ang belakano khatong boni network kisa issue tongo agi network karni thaka ang nangke video no off khaisi ona bo haine hai line of khai ke sing buno jora yapar phine uno on tabo bo phaya sakang next ini takuk Stephen bo jora nana khai yasagui ne mano bono jora yapar jak hakada live botong live tong okay ang khor so soi ko tapana khorong sok phayu ang bisile ui ang sap mung bha thangsinai kaitona hambai bo sujuk kamri man bagai ang ani rsa mung ke nini kokre mano poito khlai kaitor ang ma thangja bo mane nini kokre
mano poito khlailaidi Kaitor ang tangjago ani sumso no kolop sui ako no mango hamsaza ketangkop Kaitorni theiplaya jadi mogumrumi ho no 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 tomang jasawiyo kapang salbai holai tango nini kok tayo mang satno berawi mang masing saslang lai tango Pai fly abini Kaitor manu ande mantongo afani aro Pai fly abini Kaitor manu ande mantongo afani aro Ani khatun mau sengsaro ya Jisu niaro Jisu niaro holom thai bekhano koine ne khlailaidi fola bai tui dulai Jisu hai sinanai holom thai bekhano koine ne khlailaidi fola bai tui dulai Jisu hai sinanai no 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 bai tomang jasawiyo kapang salbai holai tango nini kok tayo mang sapno berawi mang nasing saslang pai tango nini kok tai bai no bendi subrayo abose anotidulo ring holy o Jisu nini meralono kasunai nini korano nini kogrete mano poito khlailaidi Kaitor ang tangjago ani sumso no kolop sui ako no mango Kaitor ang tangjago ako no mango Kaitor lobjak theng haine Hambai ti pamaya paru Belakang Hambai sini lopnai atas hemno bini korang keti baike ozorana ya sakit Kaitor lopka network ni kisah issues tongo ni kisah hamtai yang pano tabo Kaitor lopi mangka seng kenalai mangka amun bagai Hambai tabo ozora ni hai te koroksa sini special number sini tako Stephen bono ozora ya fajago belakang Hambai ang actually ke buru darjam no rujab ya ne tini rujab lai mana mai ne no actually prepare khai tongmani kok kere ang bo jokhon rujab nai ni chongine even leader no sajak bang bor sab siwana gan thangsa ang English gan rujab sinai oboni title ko praise you in the storm an logi an guitar tamai tongo hepano bono nukmang lakha because tight angle ba
raise me up again. My strength is almost gone. How can I carry on if I can't find you? But as you put the doors, I barely hear you whisper through the rain. I'm with you, and as your mercy falls, I raise my hand and praise the God who gives and takes away. And I praise you in this storm, and I will lift my hands, for you are who you are. No matter where I am, and every tear I've cried, you hold me in your hand. You never left my side, though my heart is torn. I praise you in this storm. I lift my eyes unto the hill. Where does my help comes from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and the earth. I lift my eyes unto the hill. Where does my help comes from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and the and I praise you in this storm, and I will lift my hands, for you are who you are. No matter where I am, and every tears I've cried, you hold me in your hand. You never left my side, and though my heart is torn, I praise you in this storm. Anh hay thì phẳng thì thấy rồi nha phải. Sinita Stephen Novo, Belaka Hambai, Zorano Yasagre, Kaitor Lowy, Risaphan, Buskin Shalogo, Joto Lob Merokno, Kaitor, Teba Hamari Kaitung, Teba Koran Kateke, Snamtung, Sini, Katang Kaitor Lowy, Risapanivo, Teba Sugar Benangi Basabaitung. Padi Tabo Zorawasung, Tinini, Sini Katang Kaitor Kokno Kanaman Tangarisine, Sini Logio Tongo, Tinini Kok. Naraknai kok elemi sanai sini pastor khatung jamatia bo tabuk o jorawo Bangalore hawa tongo bo khoroksa sini tipra hani borokno kokrok sanai dafarong ni bisingni khoroksa borok tamukhe ministry ni samungo bar Bangalore tongwi aro krengjak Jesus Baptist Church bai bini tebo sini mungrok tongkhake sing bini khuktin khan layana tamkho jora bono yakori jago. Okay. Korang kenapa iblana? Okay. Kenal Okay. sing Puila ketan keplai Kaitor no belai kena Hambai, ozora Roman bagai, gete sini pola ni mana o group team no belai kena Hambai, ano ozora boring mani bagai, keseng sengsal kenangai. Naini kan ke belai kena wana masungsa kirima sungsa dehon sinai omohai chaotic jora wosun tongo hai pano sing Bible klokha ke sing saimano sing Bible encouraging go banugo sing osung saro mol brum brum tongnani bagiya Bible osung sargo salsa thanai dongsong gi thanai oba ke sing nugo ke sing sa khat hinani kog bukrei ke ang jotono nugui belai kena khat tong thogo jot mokjak gya jotono srangjak mangna ke ang ni ani sini mung batam rnai ang just Bangalore tongo Tripura hani khoroksa
Oke sini sini ke jas sing Kaitor ni besar asik no kan selai korom ni tanggo selah kenai no ke ani loge song ke Manipur ni Oro sini mission sini Tripura hawo kering ni bagi ang finally musungo sini Tripura hawo haipano sini mission ang tabok zora start kaimi aku sini Tripura hani Tripura hawo ke sini Borok to Bangalore tongnai rokno bo motivate khlailaidi kabang mana one chesta khlaika bokro ni sini 2012 ni sini ang rosok kaja November kapron sini no TCF rokno arobo gedalai tongka haipano tamde sanai ani weakness ni bagi de na Kaitor zora royakho aboni bagi de tabok zora mane Kaitor ni bagi thlai sinai no tonglai sinai no thanglai sinai no nei omo hai Borok snamai yakho ba malai yakho omo hai Bangalore je sini Borok pore nai hindi samtang nai hindi mo mabai piaba ang tabok ke sini notice ni majority ke notice ni no sini 400 ang dong ni 400 ke as a pastor ni yang naikoli dongo Kaitor stugya pana Kaitor song mabai ke especially Manipur ni na kabang ke amoni ko tongo Nagaland ni tongo Mizoram ni tongo ke or local ko koikjon tongo ke Tamil Nadu ni tongo Thailand ni tongo omahai keseng utum layo ke hanya hai asik no ungsten belai kena Hambai ani sinimun ge pai diseng sengnani sekang ang suriwan pai surinai bugra Kaitor no Hambai rewo nungjeno hamjak mabai nini songnari sajlano jengno osangsaro rohorka tebo khaima simi bai thagia sini bebak sumsok ni bagai jengno mutangnani bagai jengno nini loge langnani bagai nen Calvary Crosso kosto manai neng thui saklai langkha neng bai Kaitor no Hambai tebo Kaitor obosimiya neng jengno nono lok nani nini samang khlainani nini hafwa nani sam nono berkha neng bai Kaitor abni bagai nono Hambai tebo Kaitor tini o zorawo jeng nini kok no wansok laina nei jeng hailejak jeng physically kutung lai mi afano neng online ni bising te neng jora roma bai jeng hailei manka kutung lai manka Kaitor no Hambai ebo neng sini kanai neng tong paidi nini kok no sini bising te neng saklai paidi jeng nini kok thai no khanawe jeng kha thamsa mana tei khlai Kaitor nini tani bebak no jorano yapare bugra Jisu ni baisa apa Kaitor tani surisana amen ke tini jeng kisisa Kaitor ni kok one sok lainana ke le lailia tuma male internet kabama issues problem fanang nai so better we start tini tuipang poreka haipana antesa 27 Matthew chapter 16 verse 27 no kaisa ke Hebrew chapter 9 verse 27 by 28 no kaisang por bisina Matthew chapter 16 verse 27 no kaisa por wana ke Hebrew chapter 9 verse 27 by 28 ang por nai for the Son of Man will come in the glory of his Father with his angels and then he will reward each according to his works tabok thangnai omo Hebrew chapter 9 verse 27 and 28. Okay. And as it is appointed for man to die once, but after this the judgment. So Christ was offered once to bear the sins of many, to those who eagerly wait for him. He will appear a second time apart from sin for salvation. Oh, elembak po naman bisinte Kaitor sunok ketal ke hamari klaiten. Obrono tinis yang one sok lainai, Jisu Kristo, finally, sal yang experience enggak nusan enggak tanggo, enggak bo pai pro, yang bono bahai ke lam sok nai, abu ni lam sok nai bagai
जों खृष्टान ओंनाय रगबो जों तमनाय जों जुगाल सकनानि नांनाय of course जोंसानि बरक के आसाय गताल ओंनानि नांनाय आसाय गताल ओंखा first step ओके आसाय गताल ओंमानि यागुलबो जों आबनि बवाय मालायनानै बनो यासाक सकनानि जों जुगाल नानि नांनाय अरनो जों अबनुगो इनके जों अकक मेथ्युनि जों माथायनि जों नायखांके नुगो अरो बनि साग्रि रकनो बो फोरोंमानि फियाबा पीटर बो नों थैमाग्ला नुनो बुथानानि के आना सिगां पार ओंना नांनाय आमहाय पीटर सामानि के लोकेशन अकक न नुगो जिसु मानिसा एक्चुअली जिसु जे कथां तंफ्रो बो फोरोंमानि विशेष खाय स्पेशली जों नुगो गायथाम न बो फोरोंगो बो बो मा थैनाय बो थैनाय सुंसक सुंसानि सुंसक नामानि बाय बो थैफानो थाङै बासा फैनाय सालथानि सालो बनि यागुलो बो तेजा फैफिनाय there is a main teaching जों जिसु ख्रिस्ट कथां तंफ्रो बनि साग्रि रकनो फोरोंमानि जों नुगो ओ ककनो खनाविनो बार बार न बो ओ ककनो रिपीट खायनो सावो मनले बनि बागिनो बो फायो बो थैनानि नांनाय फियाबा बो थाङै बासानाय फियाबो तेसा किपलि फैनाय फियाबा बनि साग्रि रक खनावि पानो एक्चुअली बनो बखाबाय माने नासगिमेया अमाय जों नुगो आनि बगिनो पीटर सावो ननो बुथानानि सिगां ननो रमनानि सिगां आनसे मा बुथारगरनाय अमाय निसा गेसं आंतिनि निरक बाय वन शॉप नानि मुसुक मानि के जिसु ख्रिस्ट तेसा फाइफिनाय निसा अंके बो फाइफि प्रो बाइबल जों काहाम के परिखां के जों नुगो काइनै इवेंट काइनै जिनिस जों नुगनाय बो तेसा किपलि फाइप्रो अबतमो जे बनो पयतो खलाया रंके बरक बुस्थुमजाकनाय कैसे इवेंट बो तेसा किपलि प्रो बनि आफानि ग्लोरी बाय संसार साबाय बो किपलि फाइनाय निसा ए कैसा इवेंट का जे बनो पयतो खलाया ओ संसार बो फाया साक जरातै बा थैनाय थैफान पाइका हाइफान पयतो खलाया उ थैजा आबरको बुस्थुमजाकनाय जे पयतो खलाया सुजाको इनके ते कैसे इवेंट जों नुगो बाइबेलो बनो पयतो खलायनाय रो बरकबो बुस्थुमजाकनाय तो माने बागै ओ बुसंखा मरकेवो की खलायwi सकजाकनानिया तो मानके बोनो सकात रोनानि बागै जोंनो बिचार खलायनाय निसा रिवार्ड फॉर द रिवार्ड काइनि जजमेंट कैसांका फॉर द अनराइचियसनेस ते कैसांका रिवार्ड रोवानि बागै टू द राइचियस पीपल माने जे जिसुनो पयतो खलायनाय रो इनके जों रिवेलेशन वो जों नायकेन किनुगो रिवेलेशन chapter 20 verse 12 on I can look nine or kaini book nugo kaini boy kaisa anke book of life kaisa anke just book niso kaisa boy khulok jaka abongka John nugo mana book of life or book of life nke je already Jesus Christ no poito khlainai rok ni bumun nke abo bai no Tuino or sokat rozak nai. Pia ba take a book, take a boy. Abong kita ma, abong ke Bible. Bible lo je tong mani, Bible moteno borok ro bus tungjak nai. Ini jeng Bible lo nugo. Of course, je pro kotma kaham je pirza yasak zorate जिसु ख्रिस्ट फाया इनके कथमा kaham pirjak sokha o sangsaro इनके abono o sangsarni paithak Bible mode and जिसु ख्रिस्ट boni yagulo इनके फाइसिनाय इनके बो फाइप्रो तमांनाय बो फाइका माने no bo nok baro फाइनाय boni yakpri yak माने boni yapri o habo boro फाया abo जों Bible Thessalonian benugo 1 Thessalonian chapter 4
Okay, 1 Corinthians chapter 15 na buceng nugo. Okay, bonok baro ke paye je kebu-kebu poito khlainai rokno bo decide lang thangnai. Okay, boni kharyok ma bo decide lang sinai. Boni kharyok ma tei gerikya. Tabuk seng kharyok mani manai tongma baino seng kaham ke tongi mano phiaba kharyok mani gerikya. Tamung nai boni jole mano bo luklai ronai hnei sawo. Seng Revelation chapter 4 ni simi seng pori nai ken nugo. Phiaba bo phainani sekang Matthew chapter 24 ni mote temang seng nugo temang nai Bangla kotor phainai masaya manung yang ngai omo haike seng podre ponugo ke aroni bisingo kaisa jotto ni sai omong ke aro biara hamung sinia biara sok phainai hinisa ke seng tabo sini jorawo Matthew chapter 24 by Luke chapter 21 ni mote tabo wan sokui naisi tamo seng nugya tong sini mokol bai seng jotto no nugi tong heda masaya manung ya bangi tongka Israel rogo boroni no kipili paikya hamjak ma kemar ngi tongka Bangla bo kotor phaire ngi tongo uskango no notice India wo Guwahati wo phaijak ke masaya manung ya bangre ke biara bo tabo corona bai tamaseng hamung sinia seng age khnaya omo hairo seng ta bugi wi tong ke omo hai sok phainai nei sam bo phainai ska ke bo phainai ska omo hai seng nuknai ke omo nuk khamane na boni jole mani no bo phunuk saka bo jangri roka sisabai sidi kabang ma actually seng tabok nugo even ki Christian rok thujak mang kabang ma hai da thujak mang sisabai sidi nei bo jangri ro mani bo je propayo poito kri rokno bo busthunai morkewo soknani bagai engke je poito khlaiya rokni bagai je Jisu phaipro Jisu kipili phaipro that will be the most scary Borok nunai shoni lai bumao jotto ni sa kirima sengsa unganan nero muito man bai na nero Bible porikang ke nuknai je pro Israelites ro sumsok khlayo iman ki borok 10 commandment manani pro Mount Sinai yo belai kirima sengsa temanai thunder phirang kokma bai akomai borok gandaro thangra gya ge Jisu Kristo phaibro Kaitor phaibro sini Kristo subrai Jisu Kaitor ni sengsa sa phaibro omo haina kirima sengsa nai je bono poito khlairone bagi ke belai no kirima sengsa obo hai sengsa rate kirima sengsa itihaso dubu nukla dubu ungla omo hai nai phiaba je bono poito khlainai rok ni bagi hinke abo haite khushi din abo haite tongthok sal gerinai Bible sawo 1 John chapter 2 verse 3 was nai kinugo or chapter 3 verse 2 was nai kinugo tuma sing bono apro bo hai kena nuknai nisa engke sing bo hai ne ngi thangnai nisa sing bono bo hai kena nuknai Kaitor no sini subrai Jisu no bo hai kena nuknai engke sing bo hai ne ngai that means that will be the so glorious day sini bagai belai kena apro tong thoksa je bono poito khlainai ngai phiaba je bono poito khlaiya rok ni bagai hinke belai kena horrific belai kena borok tamanai regret fu omhai sal borok ni bagai ngai ani bagai Hebrew chapter 10 verse 31 rok nai ni mana tumaisa kethang keplai kai to ni buskango basanani belai kirima sengsa ini so belai kena kirima sengsa tamani bagai bono poito khlaiya rongke bo belai kena kiri sengsa ngai tabok nai ni di ang omhai ke wanso go waishu o ukok no tiye neng musarok ni buskango musamai okhuja buskango basak ke bahai matongnai emne ke musani buskango neng kalai kan ke belai kiri sengsa nin buskango neng nai musani buskango heda phiaba musani buskango bahai na aram ke mo bising tomna yakong bising logo yak bising logo khosai rok sotonoi warui sotonglai sengrang lai tumu heda musan busarok same thing sini bagai bohai no sing boni busangza Kaitor ni busangza je asai ketal engzang ke phiaba je asai ketal engyang ke musani buskang sibasanan kelai ni tabo
So that will be so terrific, so horrific. Borok ni bagai. Omohai obostha nai. Hani bagai जों बाइबलाव बुनुगो स्माइक कसमो नायने खांके आमोस रकनो आमोस प्रॉफेट आमोस नि बिसिंगते काइटर इजराइल मो साख्लाय माने आमोस नि बिसिंगते काइटर 5 बार वार्निंग रहोखा 5 बार वार्निंग रहोखा निरो आनि कक माया के ओमो हायनाय ano buskango tongri yang ke omo hai ngai ano yapari yang ke omo hai ngai podre porque 5 bar yap borok kaitor omo ni bisingte amos ni bisingte Israel no amos ni jorawo warning rohoka phiaba borok apno serious ke naya ani bagai kaitor ulo ke tamai saka verse 12 ke sungnugo amos chapter 4 verse 12 ke sungnugo tabogle nini kaitor bai malainani tiarungsidi prepare to meet with your God, O Israel. Teman-teman, tabo ang soyong no painai kya, niro ani koknaya, ani warning romani no niro, ang niro nos sabdan klaimane, ang niro nos sositon klaimane niro bono funjukan ya. Tabo gle ang soyong no paisinai. Haine samani sungduko, omoni poreno tema khlaijakha borok. Sungduko Israel ni itihas. Sini jorawo bo haino. Barbano kind of warning roid. Get tabok sung high sini tabok sung bugi wi tongo o COVID-19. Pilas kango hamui panika hanino kabang borok wan sogo. Hani bagino Bengaluru tongnai rok thangbay kya ono jaga tongnai rok thangbay kya haibano tisa kipilei samgo seng tongoi man. Pia tabok ni ke mia prowang news rogo nugo tini rogo Bihar rogo kuthisi 150 jon rok gongga prima rogo kopongja kuthi sobai malia omo hai tabuk sung nugi tongo ga omo warning bible agina saja jisu ketang tongprun saja omo hai engka angkano ang phainane kasu ka nei rok saimanana ke bo saimaya bo pro bo phainai exact time exact day piaba bo warning ro omo hai funukjak nai ani bagai bo bible sawo Jora sok phai kyang ke bo phai nai mke table sawo mai no chok na ni bailing borni ani thani yapari dokha ni so Matthew chapter 3 verse 12 gom no chogoi mai slam no chogoi buk bai tomana mai slam no alada khlaiye thumna ni bailing ani yago yapai dokha ni so nge tabo bo phai kena chok nai ang age rogo mai sibi phai kya Oke, ship kan ke mai lam ke tongro go buku ke puri thango ke buku no sung bunda go sok. Oke, tabok sijagya. Kabang ma girja thang tongnai phano Christian ya sijagya. Nung hasal chin nai kan ke mai ku buk mai islam nung kam ke romoi meya. Piaba Jesu Christo pai prong ke kubu ke sijagna. Ani bagai sung omo bu belai kana once of time you have to make sure your salvation. Baik Jeng 2 Corinthians chapter 13 verse 5 of nugo tumaisa nini poitono khlailaidi. So kabang ma borok no ang girja thang kangke no santusto ang chengjakkha ang jogna house of nai wanso. But that should be according to the Bible. Denomination kabang ma tabok denomination tongo denomination kotor kokya. Tumake neng Bible ni mote nini chengjakkha mani neng assurance salvation mani abo Bible ni mote de. Jeng saimia Jesu Christo bokro painai fiaba o warning o jangri mani boni kog ni mote seng nugui tongo hani bagai oro sawo prepare sabuk seng Christian ro bo seng prepare khlaina nangnai je pro seng kubui ke muthangjago seng Jesu no mano a din ni chimino kaitor lekhanai sini count khlainai sini tomanai hisab kitab khlainai neng boni bagai tama khlaikya Jepro neng muthangjago asal ni simino neng boni samang khlainani chengjakkha apron simino bo hisab narugo bo haini sawo oro haini sawo 27 jeng mathai porimani jaga oro sawo afani singsa sabai suari rok bai bo painai ge phaima tomani bagi toma khlainai phai bustumnai te kaisa angke Bono naising tongnai Hebrew chapter 9 verse 28 o sungnugo bono hamjagai naising tongnai rokno bo sokat ro phainai
जों जे कबो के मोथांजाक आं पयत खालायो माने I wish जत्तनो जे तिनि मानजाक नाय रो कबो के मोथांजाक खाना दै मोथांजायाखै मोथांजाकथों के जों मोथांजाक कबो के जों condemnation is जों yak ni yoka bus kotoni yak ni yoka morkini yak ni yoka but fiaba ang yoka nei haino ani itcha tui tongsinai haya Dumake जों सुग्राय जिसुनि हानि बागै जों दंथाय बननाय सिङै जों दंनाय नाव जेप्रो जों ख्रिस्टनो गुबै के मोथांजागो अ सालनि सिमिनो जिनि ख्रिस्टान रेली ख्रिस्टान तमानाय मेराथन सुरु जिनि ख्रिस्टान जीवन सुरु इनके आफ्रोनि सिमिनो जिनि हिसाब सुजाकसनाय लेखा जाकसनाय आबुनि मदेनाव जों सकात बरजाकनाय हानि बागै जों बजे फाइप्रो जों मालायनानै बागै जों तियार बुंनानै नाङाय बाक्साबा जों condemnation ni जों मरकिनि यागनि यकफानो जदि नोंनि मुसुक तैना तंखांके बाहाय उनो साइदमान जिसु ख्रिस्ट फाइप्रो लासि संसा नाय कोनावो खैजाखै माने रिकरि हाय लासिमा संसा अमो हायके जों नाय दाबो वान सबिनाय दि जेप्रो नों कबा नुखुंगो दजन बसाला दंगो जत बायरेव सामं खाय दंबायो साख्रि कतर बा साख्रि सिखन फनका खाय दंबायो दाबो क्रिसमास नि बागै नव कुथुम लायका जतनो यापाय पाइते हिबिका बुमा बुखानि बागै हाय बुमा बुखानि बागै फियाबा खरकसा बुसा बो जतनो से बेतन गोबां मानकुनाय पाया मुंसा पायावनो याक बुकसानो फैया इनके बाहाय न जत मानितो बवे यापाय रफाय बुमा बुखानो रफाय borok khloblai nai tong kapa omosinai to ku khable engke je toy pia bahai ma tong no bumong phone buska is ang bu kaisa bana toy pia kangke ni ma tong nai hayda same thing jisu christ pai pro chini musung tui tong kha je musung tui tong nai bongke apro is omole ang khaima khamon nei neng apro regret nai omole ang khaima khamon जों गोबां मा खामानि खायमा माने न जों खायावै जों बनि हानि बागै वान सया निजेनि मुसुक्ति दंखाके अमहाय रिग्रेट नाय सो बो फाइनानि सिगां जों प्रिपारेशन मा खालायनाय इनका अमन क्रिस्टियान लाइफ जों पेराबल तमानाय जों साइमानो लुक चैप्टर 19 Baroni simi politan kangke जों नुगो आरो रांसाक इंग्लिशआव तो सावो the parable of minas रांसाक पैसानि रोंथमा हायनम खाना बगरबाय रांसाक अमनि रोंथमा निगा आरो जों तमानो आरो जतनानो न फांसा फादार हाव थांनानि सिगां रय बागै रय ग्लांबाय जा रांसाक पैसानो Fiaba bo paipani loge no bol singpaika ang roi klangmani nirok abono tama klaika ge a nok phangsa thangnai abo jisu christo no se bujogo a noble man represent Jesus Christ jisu christo tabok thangi tangka bo samung khalai boni samung no paye singno dage wi klang tangka bo paipinai paimani loge no bo singpainai ang nono roi klangmani abo bainang tama klaika Nini bagai ang khlaimani nono ang talent romani nono ang gian romani nono muthang mani abo bainang tama khlaikya abo bosungara phari sung thanglayana Luke 19 verse 13 ang poribana Luke 19 verse 13 ang porinai bo nokni ongkhorei thangna puru bini seleng khorok chino ringai Rangsakni rang khoksa ke rowi hai hene sawi klangka ang phayasak norok omo bai busuk bepar thngai man thungsokdi ang phayasa norok bepar thungsokdi ingka sini bepar tamabu sini business tamabu obongka kristoni sungsasano fuardani
Kaitor ni hano puan nani obono sini sungsasa. Ke verse 15 no tumaisa verse 15 no ang poribana a borok kotor bukra char jagei kipulei paika. Paika no borang klang mani seleng rok bepar tunggei busuk ajewi manka sawi manna bagai borok no ring rekharka. Oro jungnago bo paimani loge loge no ring rekharka. Busuk bo ajeka. Busuk je roi klang mani no bo ajeka. Borok ajeka. Bono sinani bagai bo ringka. So same thing. Je pro Jesus Christo nokari payo omo hai no jungno bo sang painai. Apro nentamo khuduknai. Nini bagai se paileya. Nini sak sorai ni bagai se paileya Kaitor ni bagai one sok nani krei. Giza thangnani one sok nani krei. Bible podin ni one sok nani krei. Khorok sana Kaitor ni kok sana ni one sok nani krei lasi mabai kiri mabai. Biaba nung nini bagai ke odre pot laika branded company sungka Kaitor ni bagai nung ya parimaya. Okay, sing pajak nai. Tema kalaika. O 10 জন bo yapar kalamani abo bujogo kebu ke asai ketal unjak borok salvation manjak borok je salvation manjak Kaitor borok no phola ketar borok ni thani tongo tebo borok ni thani Kaitor temanai yapai Kaitor ni talent borok ni thani tongo o ya Kaitor roi kalamani bono nang tema kalaika जों Kaitor ni ha puanani bagai ang saktanani nangnai je ang mantri je pro ang Kaitor no mano asal ni chimino sokat renani bagai lekha jaknai ke aboni yagolo tumangnai je kebang rokuknai bono ka sabas tumangke nini manmani nini talent whatever maybe abo bainang tumak laikya je ani thani Kaitor ro ani tongo tongkri bebat no Kaitor ro mani abo bai ang tema khalaikia good health ani sak sorir kaham ani yakam kabama yakrei tongo kabama yakam krei tongo ang khoroksa borok sai mano bo tema mokol nugya engke bo yaksi bai bo porebo Bible no kanaro pore mani engke uloke yaksi be porete yaksi almost fingerprint krikya engke bo sabi manlia pornani manlia mani sinilia ta okor manlia por manlia engke tema khalaikia ulobo boni bukhuk bai khukchi bai ji pornan jengsi engke angle mokol nukja kane tane Bible tango we have much more opportunity hai then sini bebang tango abo bai nang tema khalaikia at least ang binitani kok pirmaya ani yakung kurei ani kok samayang ke at least I can read I can pray abo ang kede khalaikia we have to think sing one sok nani nanai Romans chapter 14 tananya Romans chapter 14 verse 12 Romans chapter 14 verse 12 ang poribana abo baino जों jotono subraini thani janija kokma sanai jotono subraini thani janija kokma sanai nisau English ape English o ang kisa porisana so then each of us shall give account of himself to God jotono jani no जों Kaitor ni thani busma ronai जों khlailaidi Kaitor jini subrai Jesus Christo jeno no je yapari kalangmani no je romani abono nungtema khlaikya abono जों hisab maronai Kristoni besa engka जों mutangjak mani pore boni besa engma bai जों boni samung khlainani ge जों pilas kang temangna nangnai जों botemano sajak ya bono जों sinai nangnai hai bele जों pilas kang naituknani nangnai bomono sajak ya bomono hamjak ya tabuk rondi hui songnei
din kolok tong lai ni ke tamang na nang nai buhui bu busai ni busai bomono chajagi abono sinani nang nai busai bo buhik tamono chajagi abono sinani nang nai jodi sijak silai yang ke tamang nai walai kok bang lai nai gulo ke divorce tong lai mani ya ge jeng siwui bo chajagi yang ke ani busai omono chajagi ani buhi omono chajagi yang ke ang chajak pano aste aste jeng abono makhi binai khansa tong lai bani bagai Ege Kaitor ka jottoni bubagra jottoni raja boni hamjak mano sung boni chajak mati si sung matong nai ang chajak pona bo chajak yang ka abono makhi binai bo chajak ti si ang matong nai tumone mole bo ungka Kaitor bongka kebui bongka ano mutangnai bongka nokpang jeng boni sajla ungmabai boni sajluk sajla ungmabai boni chajak tei jeng tongnai nangnai even ang chajak pano boni thani chayang ke abono I have to throw it ang chajak ya pano ang belai kan obono chajak ya pano Kaitor chajak mani no ang makhlainai abla jeng lasimung no hamjak ya thwinani bagai kosto nangjago chajagya kosto manani musungya haibano Kaitor chajak ke bonon maklainai that's what apostle Paul disciple early church temanai early Christians roksung klaimani nugo hani bagin chini thani tini gospel getabo sini barja jeng sarok kathang tongmani ke subrai jisu no khushi khlai dongnani bagai si tomone mole jeng than boni buskango jeng ma basanai jeng bono khushi khlaimaya o sarak kathang tongsa okay jeng bahai ke boni buskang basanai hamle wansogoi ne jeng bahai ke boni buskang basanai nung je borok no ko ba nung je borok no respect khlaio nung je borok ni thane odhikar authority tongo boni thane nung bono khushi khlaimaya ke bono je prono teman nai boni chaja ya tuimang si tongkang ke then how can you stand before him that would be too difficult because jeng bono khushi khlainani bagai bono khaksang ronani bagai jeng dema jeng bahai nana nang bible sawo jeng pola ketar bai tidul jaknani nangai nei bible sawo Roman chapter 8 verse 5 by 8 5 ni simi ajorang korbana sak ni muchung tei tongnai ro borok sak ni muchung ma kok no wansugo pia polani muchung tei tongnai ro borok polani kok no wansugo sak ni muchung ma kok no wansuk mane abo thwinani lama se polani kok no wansuk mane abo mubo muthangnai khabo kesang renai se hake abo bai no sak ni muchung ma kok no wansuk nai borok bo toni kena ari ngo amni hunke bo kai toni kerong rakhogya sobo soino bo abo rakhogibo mania sakni muchung tei tongnai ro borok lui mania okay verse 8 sakni muchung tei tongnai ro borok Kaitor no kha hamui mania geseng tabo sakni muchung tei de tong tabuk suk jora sakni muchung mano busuk jora tei sing khibi manka bosi important nainani joto asai ketal unja joto kubu ke mutangjak joto salvation manja borok ungka Jisu Kristo ni bagai seseng tongo Jisu Kristo ni bagai je tongmaya borok thangi tongmaya borok bo Jisu Kristo ni bagai theibo mania theinya ni sai thangi tongna ni si kutuku hede Bible sawo boro Psalm number 118 verse 17 wo sawo seng kethang tongmani ka boni samungno sakhlainani bagai declare the works of the Lord jeng thang thyawi thangi tongmani ka kaitoni samungno sakhlainani bagai keseng jotono kabang ma Christian rok asai ketal ungfano baksa borok temabo sameng ani khaitai temabo borok just kok pirnani kaitoni hawaroni abo pastor evangelist on simi wanso no abo bul
jot ni no samung kabang ma borok ni mungsa samung kerja just giza thangai paikya suriwoi amen ni paikya asik nongjak no jung jot no mapit nai ani oro ani tongmani jaga tabok bo kabang ma borok jeng thangi kokpi meya buini nawo tabok tumakai jeng seminar ni video recording khajak tongo khoroksa borok ni nawo thangai borok office thangmaya tumakai borok ni computer tlangai laptop tlangai aro DVD sermon ya keba seminar no naileu jotto participate jotto mothani borok no jodi kebo Christian samung mungsa kerja engke bokai tuni thane bone mungsa value kri tabung nung wrong ina di jodi khorok sasek os nukungni borok nukunggo mungsa samung nukya mungsa khajana kre idling keras rokoi yang bisnawo rokoi tong bone tuma value tong nukunggo mungsa value kri maybe bo tama nai mentally challenged person Oke, somas obo haine, je somas ne borok mungsa somas ok khainane krei, mungsa krei. Wapi no temanai kebeng kosong khainane bo krei. That is bone mungsa value krei os sengsaro ke bono samung krei nei hon ani samung krei nei hon manai krei. Jot toni no samung to. Ngesung Kristen jot toni no kai toni bagai samung khlainani sini tongo. Okay, obo chini privilege no teman bagai Kaitor awal bagai sokat ronai Indonesia. Bo teman angleria datino finai Revelation chapter 22 verse 12 teman angleria datino finai. Engke jo tonono ab ninok samang khlaitina angya par finai Indonesia. So we have to think ani sokat bomotibo ang bomoti sokat punjangnai. Sabas ani sajla seleng kaham de honjangai na de seleng hamya de honjangai jeng nugo Matthew chapter namo rogo jeng nugo seleng hamya nang tasing nali mani Luke chapter 19 no seleng hamya ani khoroksa hamjak man nang seleng hamya hamjak ke bomo haima tongnai nge je kebui bai hamjagui bo finally no naisingui tongkangke borok toma ho anda kino finai ni mono toma ho amen yes if faidi jepro no faidi ang ready tongo ang tiar tongo amen yes amen mane tongo yes nang jepro no faidi jeng omo haike khabuthare naisingui tongma ke bo dai kino finai ge abono sung faidi kaham kisung mane seriously sung abono nalayana one sob like thai jate sung samang khainani te krei jini jora krei jini jora krei bobo pro final sung bebag nugui tongka bos je samane omo hai ngai ni je samane sung abang bebag nugui tongka tini pana khani manano phai mano khana pana phai mano teman mole bos samane abo bebag sung nugui tong ani bagai sung serious nani nangai bo je phai pro phayo nung nini sak nombone bagai nung roi tongkangke nung confidently bo phai pro nung basai manai confident klai bekha karake nung lasima krei ke nung basai manai haine John chapter 2 verse 28 also but thanglai nang first John chapter 2 verse 28 te kaisa kaini nai ang pai rasin first John chapter 2 verse 28 first John chapter 2 verse 28 ang purwanang 28 tabuk ang sarok bini bising wo tongdi hake bo nukjak foroke jeng bukharak sugui manana pia bo phaifro jeng bono lachiwi khijak na nanglak nukaro John tamaisa John angka kubui Christian rokno sujak mani John the epistle all chithi ingat tamaisa ro ang sarok bini bisingo tongdi mane bon jisu da ke ma hai bon bo bai kena tongdi hake bo nukjak pro ke sing bukharak sugui manana bo nukjak pro bo tesa kipil pai pro bukharak sugui manana bo da ke ma hai tongke bo bai kerengui tongkangke ngat mangnai pia bo pai pro
जों bono lasiwi khijak na nangla bo neng bo dage mahai tongmaya bo bai kerengi tongmaya nini musung tui se tongka neng nini musung mana kibi maya okay neng lasiwi khijak ma tongai ang pilaw na saka neng lasiwi khijak ma tongai of course जों morkeo sokya je kebui ke mutangjak ake phiaba o lasi ma belai ngai lasi sengsa ngai hani bagai जों one sokta ke phari tei kisisa ang nayui pada sini Revelation chapter 3 Revelation funukjak mani chapter 3 verse 11 ang pori 11 ang daktino phainai keplai engai mutok manano khorok sapano segei mania tuike nini thani tongmano kaham ke pandi intabo जों reward इंका जोतो ने जाने जा salvation का common पियाबा मुथांजाकमनि का common पियाबा reward sokat इंके जोतो जाने जा खाइतुई हानि बागिनो निनि sokat no नों kaham के तोंग्रोदी नै सावो behold I'm come quickly hold fast what you have that no one may take your crown निनि sokat no तोनाय temptation ro khlaiye neng kamai pana mana soida no temptation toi pe mano no pheng logoi mano no nini musung tui tongrona nayana jate neng kaitoni samang khlaiman ya tui khlaiye because kaitoni samang khlaiman lia mane no neng sokat manlia you will lose the reward haini sao nani bagai abo je kaitor jottono kaitor ingka soman no kait 100 bag no nin thani kaitor kai Kristo tuija omo hi nini bagai same amount no ani bagai bo haino Paul no zero ana bo obo haino sai dong na phai piaba je ang samang khlai tui se ang manai Paul samang khlai tui abono apostle Paul bu manai ang bo obo tui manai neng bo abo tui ni manai jodi neng kabang samang khlai kangke kabang na manai so we sini jottono reward ke baksano sokat ke baksano piaba je ang azitui ang khlaitai abono kaitor manai kesin sokat ni bagai last for the last second John verse 8 second John verse 8 ang porwana look to yourself that we do not lose those things we work for but that we may receive a full reward ora teman siya look to yourself ngani sak no am jogi naidi neng bahai ke tong that we do not lose those things we work for. Since this among Klaimano, some Kaisa Korea Pano, full reward manati, full reward. Guessing Abono, Sakana night, full reward. Okay, Bonono, Sing Jen Asai Katal Yarok, okay, and a taku book panel Hyundai, Boronosan, Asai Katal Ungrona Nangai, Mutangzakna Nangai, Atumanamale. Jisu Kristo Paipro, Borok Bus Tumjaknai, Borok Bus Tumjage, Morke, Woki Klaijaknani Bagin, Borok Bus Tumjaknai. Piaba take a bus, Abonke, some Christian Rogan. Abonke, some no, Sokat Ronani Bagay. Morke Woki Klainani Bagaya, Piaba Sokat Ronani Bagay. Hanibagay, Je Mutanzak Yanke Borok, they need to prepare. Sugno Hao, Tanani Bagay. Ba Jisu Kristo bai malai dani bagai Jisu Kristo bai thangmana ni bagai phiaba je already a ticket manja a book of life of bumung suijak bumung huzagya ar tongrukjak abrok ni bagai ke kabang sokat manani lasia ungani bagai bobai boni buskang krak ke bahasa manani bagai sing sak no biar ungani nanai ke Jisu phainani kasok duduk bokrok phaino sungsai ni nge baksa kabang mo borok wanso go phaya ko tongrana khana le phaiman muflik le phaiman ke bu sai me hani bagai zorano o zorano sung ering khlaiyawi phai bon khani bagai sung wanso klainani about sung klaimane ni bagai se nono sokar na ering bo copy di ni saya Sing sini besar no haino ereng lekha pori di Indonesia ya kosong jauh lekha pori wo hai pun teman
लेखा बर' खस्थ' खायदों बर'नि फिउचार हादों जों बेहायनो जों परे जों खस्थ' खायदों दाबो खस्थ' खायदों जोंनि सरकार गोबां होंगोरदों ज' हामबाय आरना आं माखाथिनाय आंनि जरानाव हाय जोंनि जोंनि दै फानै थानाय याफोर फैखा नाका दे आं किसा जरा दे बांखौ गोबांखौ नाका हामबाय हायनो हाय याफोर फैखा Belaknya Hambai sini tini elemi no jora bufur lai thang asuk khasi sirik ya khnai tongmani ungsa selar mu phairia tebo khnai tongmang ko jora asuk ko kabang naya ko no belaknya Hambai ya faro tini suno asuk nangmani kokrok sai khna rakha au jora to belai se hamya o jora wo bufur ba atom sake sungna sini tongmani borok bo phairi no sung saimiya awan bagai sisiawi tongna nangnai sini samurok bini musung tui khlaijagai tongnani abo haike ngana nangnai sung bini saki ngse sungsara kathang tongna tongai ba bini a saki ba sung bina mungna hamya khlaiawi bini sungsa sabo tami sanai bini sungsa ni bagai sung samung chuknai abo haina dekhe sung je sungsara khachilai tongai mani Atheng ni sala sokat manan bagai a sokat rok sung kisha manyawi Kaitor ni aje jongjak sokat tongmani jese gobang tongo jese mansak jabtei sung gobang manan bagai sati ulaina tei thujak Christian ning yawi sisajak Christian khoroksa Christian surinai pholabai tei duljaknai abai ing layana sini tini elami sungno bela nangmani kokrok sai khana raka o kokrok thaisa laisa bebak no sini nangmani angke sak belai hamari kuplung jakatini sini elami bisingte o kokrok khnamani abo anin tini nangni tongmani chamung haima tongkha on bagai hamba yafaro sini elami no tei sini kathang kaitono bo hamba yafaro buskang sallago sini pastor sini tini elami no kaito tebo bini samungo use khaiteng tebo swaratheng o mohike bini kokrok no tebo kaham ke salmanan bagai te bini nokno khungo bini ministry wo bini sago hamai khai tongtheng tabogo jorao ang sinta khong Stephen no jora yafaro buskang salok ni bagai nai mungsasuk saklai mung tongkake saklai bagai nai o jora no bona yafaro jago jotono no sari kaham puilao no sini speaker no Hambai maruo jora kisani bisingupa no sini request no sini proposal no accept khaimani bagai nai sing chai togui tongo damark bodo di tongkhake unmute khaimake damark nungtara tong okay sing kuto kutum lai pinai every week no every Tuesday sing kutum layo angke dini jara phainai rong no ang khabai khukbai no Jesu Christ ni mungbai nong no lamsogo phainai salogo no one sugo no rong no tesa hai man phiran nei nei mo haike no angke sini meeting sing thangnai last week go sing change khaima hai o we go tini sing 7:13 ka phainai salong simi bo sing makin continue khai thangnai angka amobade sing kaisa special program Kok Borok Day sorry not Kok Borok Day sorry Kok Borok Bible Kathar Day ani sing Kaitor sing no Old Testament New Testament haike Bible Romano sing celebrate khanyan ani nei sing wan sui tongo chai to tong layo ba haike bo organize khlale mano angka damak bo contact khai tonga agini translators rong no Pastor Prabhat song ba ke sing Pastor JB song rok ba ke ang thangnai bo sing thangnai bo kisa video shoot ro khalema tongo Borok bai hingke most likely Borok TV ni channel lo aborok no sing Borok ministry ni channel lo YouTube channel lo most likely aborok publish tengana o week fani week rong ni bisingo angka obono sing nai tongo au pandano this time of pandemic rong ni bagai ne sing pal kuthum lai bo mangalak celebrate khanyani I think mosini 8th anniversary na Bible daulin thing nong nabla 8th anniversary nong nabla so 8th anniversary no most likely sing physically gather khlaime apano sing online ti pano bahike kering lai mano angke sing oma hike chai tugui tongo sini pastors rok translators rok jara je borok no Kaitor use khege borok bai
connect khai ni sing mo hai ke chai to gui tong lai ong ke ang kha khlai norok bo sini flyers rok mana ne ni sini invitation sing cards rok ho ba ne ang ke abono sing YouTube bo stream khai nai sing live bo khlai nai te sate sini Facebook rok sing nai tong ba ke sing khlai mano ang ke abono particularly bishoy na tini jodi damak tongke thaisa thaini bo jodi aboni bishoyo sakhe ang chajang nai damak ta tong na disconnect rok nang thanga bo candle rok wese tini join khlai tongma ba ang disconnect ni thang ani mo abo current file ka Kaitor no Hambai do praise the Sen- Lord to agi Bible de khlailayo ke taklai to pandemic ni bagai sen khlaiman laka da Bible de Bible de মানে কক borok Bible de se kok borok Bible de mane disconnect ni thang ani mo get sen de borok no sen like ano sen kok seng lai kok salai nai abo hai kaisa program khlaiman ke hamnai gini singwan su laijak o borok viral no tik laine ni borok ni kom tu chik lai mani to eo viral no porina ni bolango speaker sama ni lagi viral no porina ni khatung grana ni khabasar na ni no tin I think teisa disconnect thangpi kana obo no balake problem ni to kapin thang kokre angka obo no sang koik din ek dui din ni bisingo sini invitation card rok program rok bahai kyang nai aurong no sang workout khai tongo anga wansu norok dati no manan hanai nai abo no norok tune khai tong di norok jodi sini invitations rok mang khangke jepru mana ne babu wana please norok abono buni thaniwo norok ubuna bo chesta khlaidi sini most of the people sini borok special sin community o virtual meetings rogo kisa ignorant rok tongbai ma bai ani nijini classmates ro ani college mates ro borok tagbo sungo are ani aro zoom meeting zoom app karei hai pod om haike mane problem mung jak bai uta so norok bo please help khaidi jate sing ang jefruman saw every time sing meeting phaike no phaidi sing joto no 19 jona tini tabuk ang tini sing 23 24 jorok thangkha sing joto no 4 5 jona ke invite khale na I'm sure 20 into 5 it's a big number 100 jona no sin aro capacity sin zoom meeting obo abono joto no obo no kobung mung tongnai sini team ni hoite omsung no ga hain hai ti phang no ang ojora no yapopiro Belakang Hambai sini takut Stephen. Nangkuk mani saklai murna saklang kang. Bus asal liya hati wan kelayo. Sini cover Bible deh. Sekang rawa enggak ke. Sini yang bisrang bonus area wo. Sini yang bisrang bonus area ni motorok. Baptist motorok. Sengapono mutu kainai kaitino Hambai relayo. Taklai enggak ke. Akok no salai tong mani no. Tamkha jora hamya ba sengapono yasa galia kuthumni khlain hinai tei man khake KCL sini bisingti saklajak thang tam khlaine khlaya hinai sing salakya tabo sing ani hai o zoom ni bisingti online dikhe sing pada khlai manan bagai thang tanglayo on bagai Kaitor no Hambai afaro te suriwo buskan salogo sing jora ka haman thang o zoom ni bisingti fana zoom apps ni bisingti sing Kaitor no Hambai lai man thang pal baksa kothum lai tabuk ojara paithak jara baya faro tini manjak nai sini polani manna pandawo gabagai ten nasu tamsuo sekarang 24 jorang kana tini participants bebagai ang sini speaker nawo belakan hai dewaisha Hambai afar piro tini
jora ya saginai kaiton kok no suna phurengka sintani o saklaikha abon bagai nono belakha hamba ya piro ang paithak surinani sikang khorsa kebo rozamam sungi tangke closing song ang jora ya phoro khorsa ya sagai abon rozamam sungke ang jora ya phoro jo sin closing prayer ni sikang closing prayer marina ang sini jikon suklal no jora ya farsinai tamke abon sikang khorsa kebo khorsa jora ya sanamo sungke ang jora ya phoro jo Hambai zoran bagai puila no closing song ni bagai prepare khai tongja ke abono resapsine haidi asagleri away Kaitor no lobby kaisa Hindi song resap nai resapmung ke tumsa koi nahi haidi or resapmung bai Kaitor no lob line tumsa koi nahi tumsa कहीं नहीं अब है पूरा यकीन तुमसा कोई नहीं तुमसा कोई नहीं तुमसा कहीं नहीं अब है पूरा यकीन तुमसा कोई नहीं यीशु मसीह हो महिमा तेरी गाए आसमां गाए ज़मीन अंधेरों में तू रोशनी है तू ही मंजिल तू रास्ता भी है तू है जहाँ न कुछ कमी है तेरा ही नाम जिंदगी तुमसा कोई नहीं तुमसा कहीं नहीं अब है पूरा यकीन तुमसा कोई नहीं Hambai hain sini tifang no zoran yafar Hambai hai nono sini tako kaksa ini korang keti baca kaitan no suara mana nang samungo penanggai sini ketang kaitan no lobi tongmani bagai kaitan no makin te ba hamari kaitan theng faidi paithak jora sok paithaba surian bagai sini aro dikon sukla tongma ang bonon jora yapar sinai bini surma bisingte opana no mathak jak sinai jora no bonon yapar jau Ini korang tatang, kan korang datang. Payo Adin kang paitak joto ni yang suri na. Subrayung Kaitor nono belai ke Hambai ni ne hamjak ma khairok ma bu kono bai chung swimming na bagin nono Hambai cheng Zoom meeting toisa semano cheng khlai tongmani o covid isa hamka kana cheng nangli ahnoi cheng yakaroi cheng normal meeting khlai ka suri lai ka gija thangai tab khain hai ko second wave ni bagai cheng hain hai tabu gijarogo
tangai kaham ke surimania thangmainya phaime yangi tongmani jorao nang haini hai changna kaisa sebroka machine rok ni bisingtibo nung chungno thancha khlainai nono surinani nono lobnani teni ni kok kathang no khnana ekta sujog khlai chungno ruam boi nono belai hambai जों गोबां जागायाव Podrepot jagao chong tonglai khayapano o jumni bisingti khe nung chungno thanchak khaikya amagi nono hambai nungni ni sajna chiri pastor khatungno nung use khaimani bagi nono belai hambai boni bisingti ke ching je kok khnaimankha amagi bo hambai nung bono tebo hamari khaidi boni ministry no nung hamari khaidi boni nukhomo tongli bono chobadi tei ching yang Tripura tongnai rok joto jaga tongnai rok nono khulumnai surinai rok omo hai jorao tebo kharagui tebo puitoragui nini kok bai ke ching tebo bachai nini kothoma kahamno buino bo share khlai bagui nini omo thangjakmani kok no buino saimanani bagi bo chunglo chobajadi mayagna Kaitor mohai krimi singsa wana mi singsa ni jorao no nini thani bahake borok nini thani phake mo thangjagi mano awan sukmung borok norodi mayagna Kaitor chini phan swar kroi o jorao nungsa chungno swar boronai phan boronai khatung maronai khakchang maronai chini naharmung bahai no nono simingli tongmanan bagi bo chungno chobadi nang hamari khaidi chung o meeting paimani yagulobo nini hamari bai chung tini hopung chung nung bai rokha khaijagui khana pukchang naithok charnugui teisa zoom meeting te joto surimung panda joto samungo chung thangi manani participate khaimanani bagi chungno chobadi nang hamari khaidi ni Prabhu Jisu ni mung bai osudma sanjao amen Fighting ke sang senior Zooms meeting ni bisingtei falani manna pandawo sang paithago kaisa tradition tongo jotono khaka hamja flayo horka hamlayo jotono sakni speaker on khai ka microphone on khailena tai manke video on khailena jotono palbak saka horka hamlayan horka ham jotono Orkaham, Jotono. Taisa jotono hambai te horkaham makhang kachung nungmani bagai mohai pandemic jorabo norok khaksangai kaitorno khulumui tongmani bagai norok jotono hambai horkaham Orkaham, Jotono. Masuk lal horkaham. Mohon ek din point